Bismillahirrahmanirrahim. Ma raseuki tanyoe ureuëng nyang beuet bagi? Ka lheueh geujamin lé Allah Taala, bék kajak peuragu droe keuh. Yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ureuëng jak beuet geubri raseuki lé Allah Taala, hana payah mita. Ék beuet nyan mita raseuki cit. Na goe ceurita Imam Malik ngon Imam Syafi'i. Lé Imam Syafi'i neupeugah, "Gurée, jak keurija jak." Pat, pat bak binéh jih na ureuëng panen anggor. Mai tanyoe kon geuyue ikhtiari. Tausaha. Geupeugah lé Imam Malik. Watée Imam Syafi'i mantong deungon neubeuet. Hana peue neujak droe laju. Tinggai lôn inoe. Meunyoe teukeudi hana tamita pane, na geubri lé Allah. Lé Imam Syafi'i geupeugah, barô na beutamita. Lé Imam Malik geupeugah. Hai watée nyan Imam Syafi'i mantong teungoh geubeuet, Imam Malik ka leubeh manyang. Ka keuh Imam Malik geuduek keudroe, geuduek keudroe keu rumoh. Geutuléh kitab keudroe. Teumuléh-teumuléh keudroe. Imam Syafi'i geubeudôh jak keurija. Óh watée woe keurija, na ibi boh anggor lé ureuëng po lampôh. Eungkoh keurija. Geucok boh anggor nyan geupuwoe u rumoh. Geukheun lé Imam Syafi'i, "Nyan kalon, wahai Imam, ngon kareuna na lôn keurija ilôn kon kareuna boh anggor." "Alhamdulillah," geupeugah. "Ilôn pih kareuna sit boh anggor nyoe. Lôn hana lôn mita." Ka neumita droe saban di. Ha? Tanyoe teungoh tabeuet hana payah mita raseuki. Nyang mita raseuki soe? Abu teuh di gampông cang cing keuh. Mak teumita. Tinggai keu geutanyoe. Nyang peunteng raseuki tanyoe beuna ureuëng nyang paling geucok-cok keuh. Mantong doa nyang peumudah raseuki. Hai that Allah Taala geubri bu ureuëng beuet. Hai teuntra geuh pane mungken lé, gak peudeuk teuntra ngon itimbak ngon. Hanjeuet deuk teuntra, kok irok udé teuh ngon treuk. Hanjeuet deuk beutôi-beutôi. Ha. Meunyoe beureukoh ilôn silôn peugah. Hanjeuet deuk awak dayah. Meunyoe deuk awak dayah, pasti na meuninggai ureuëng gampông. Geupike lé ureuëng gampông, tak meunoe meuninggai nyan kon. Meuninggai ka trok ajai. Teuma jatah raseuki geutanyoe watée musibah nyan. Oh, beureudah ureuëng dayah berarti. Menari-nari di atas luka orang lain. Hana, nyan keubeutulan na sigoe-goe teupeu, kadang tiep meuninggai ma awak beuet. Hai teudak seumayang manyét, kana ureuëng meuninggai, gak ngieng tanyoe untuk seumayang manyét. Lheueh taseumayang manyét, gak geubi bu kah. Ha. Nyang peunteng tanyoe bék deuk. Meunyo hana péng, na tahlil. Teukeudi na gurée-gurée nyang ka teudong utang, na dong kubu. Di sini hipeugah lé Wahabi. Hana masalah. Bah di sini keudeh bukan mah. Na habéh péng ma jih. Habéh péng ma gob. Mampu dah. Oh nya, biar na peusahom hana dali. Pakon hana dali? Dum meutuléh lam kitab, dum meutuléh lam hadih. Lam kitab ubé-bé raya meutuléh putra faedah. Na Wahabi nyang kawan nyoe ngon kubu beuet? Na. Na Wahabi nyang kawan? Kamoe na di sini jaroe ngon kubu beuet kah tok. Na. Hana tahu lé ko, Wahabi mandum. Nah, nyang hana Wahabi hana payah peugah. Kina. Dubnoe geujamin lé Nabi, dubnan geujamin lé Allah. Geuteurjeumah lé Rasulullah ngon trang. Beudôh sahabat gak teumanyong, "Ya Rasulullah, hebat that berarti ureuëng nyan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa sebenarnya mereka? Wa may yattaqillah itu bagaimana bentuknya? Nabi sira neukhém neupeugah, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." May yattaqillah. Apa makna may yattaqillah? Man tafaqqahu fi dinillah. Geuteurjeumah lé Rasulullah, may yattaqillah, man tafaqqahu fi dinillah. Artinya orang yang tafaqquh dengan ilmu Allah. Artinya orang yang selalu berusaha untuk memahami agama Allah. Ngon tajak beuet teungku yö keu Allah. Takwa yö keu Allah hana mudah-mudah geutanyoe dapat. Soe nyang yö keu Allah? Ureuëng nyang tem jak beuet. Na nyang laén, "Innama yakhsya min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah, tabai lam Quran le macam. Ittaqu, nyan makna jih takot. Khauf, takot cit. Khasya, takot cit. Lam Quran, "Wa khafu alaihim wa la hum yahzanun." La yakhafu alaihim wa la hum yahzanun. Khaf. Lhée boh kalimat, meunyoe teurjeumahan beubaih, teutab makna jih takot. Ngon tabeuet meurumoh beda, ci kalon mufradat jih. Takwa, yakhsya, khasya, khafa, nyan sama-sama makna takot. Meunyoe ittaqi, nyan peukeurjaan geutanyoe nampak kita takut kepada Allah. Khasya, sifat orang yang takut kepada Allah. Karena dia tahu siapa Allah. Artinya dengan ilmu agama. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Hanya saja yang yö keu Allah adalah ureuëng alim. Sehingga Nabi neukheun. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahamma." Orang yang selalu berusaha untuk memahami bagaimana aturan Allah, orang itulah yang selalu diberikan jalan keluarnya. Olehnya, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Raseuki geutanyoe sabe-sabe ka lheueh geukeubah lé Allah. Bék tajak meususah droe. Maken treb tabeuet, maken brat malem geutanyoe. Maken le tanyoe teupeue, maken le tateupeue, maken rayeuk jatah ghanimah. Lagée jatah ghanimah nyang geupuwoe lé ureuëng jak muprang biet-biet, nyang geumuprang roh darah-darah, meunyoe meunang gobnyan bak geumuprang, na harta ghanimah, rampasan daripada ureuëng kafé. Tanyoe ureuëng woe dayah, teutab ghanimah geujok lé Allah. Dubna meurumpok ghanimah, dubna pangkat geutanyoe watée tamuprang. Ureuëng muprang ngon guda meurumpok jatah dua, dua boh bahagian, ata droe geuh saboh, jatah guda saboh. Ureuëng jak ngon tapak meurumpok saboh. Ureuëng nyang geukorbankan harta untuk agama Allah watée muprang, gobnyan leubeh rayeuk mendapatkan ghanimah. Beugitulah geutanyoe woe dalam dayah. Meunyoe teukeudi rayeuk peujuangan, le tapeuhabéh péng watée tanyoe tamita iéleumé agama, geutanyoe kon tayue balah bak Allah. Tapi Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ka lheueh neumeujanji lé Allah, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Kamu pulang, kamu menang, maka kamu punya jatah untuk mendapatkan kemenangan dan kamu akan dimuliakan di dunia. Ci kalon ayah. Tanyoe contoh bak droe geuh ayah. Peue mantong na, tho-tho ngon watée neupeugah haba bak kiban, kiban respon ureuëng. Kenapa? Karena ayah seorang panglima. Panglima perang. Neuwoe muprang. Ghanimah itu disediakan oleh Allah. Nyang keujeuet bék hireuen geutanyoe. Pakon ilée ureuëng malem-malem nyang kujai péng. Abu-abu, ku lagak-lagak geuh mantong. Na ureuëng lam gampông geukheun. Gurai teungku. Meunyo tanyoe hanjeuet ék mantong lagak-lagak, meunyo gobnyan jeuet. Tanyoe hanjeuet peugah rumoh nyék-nyék, gobnyan raya-raya. Nyan teungku salah persepsi. Lé ureuëng malem geubloe mantong lagak-lagak, lé abu-abu geubloe mantong meuhai-meuhai. Ladôm sigoe ata geubloe keudroe gata ijok igob. Keupeue ijok keu gobnyan? Ngon gak seumeubeuet. Meunyo ijok keu pacam nyan, gangku bijéh. Meukeudroe ba pitan. Boh kiban bék lagak mantong abu. Meusé abu tanyoe, abu Mudi, abu Tu Blang Blah Adéh, abu i Kuta, nyang tangieng lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha, abu di Lam Kawé, geuék mantong miliaran yum. Pakon ngat bagah trok gak seumeubeuet. Éh pat dari Kuta Krueng neubeudôh, éh ho u Langsa gak seumeubeuet. Mangat peue geujak keu bagah trok ngon moto Chevrolet jameun. Ka mumang tau. Meunyoe dari Kuta Krueng geujak ngon moto Chevrolet thon 80 ataupun thon 75, lusa trok u Langsa. Lhèe goe payah buka tutôp keue. Pakon? Ié radiator. Beumeunan Abu. Aneh jeuet meudroe nyang kon Abu. Payah beuna moto beutiga iplueng. Meunyoe meulhèe iplueng, nyang paih taplueng tepak. Peureulèe u bagah trok han sép watèe. Ayah dubna padat geujak-jak. Nyan awak kah nyang ka ngieng langsong keudroe. Nyoe inoe hat hana meupat na lom. Nyan lheueh nyan na geujak ho laén lom. Boh meuseue teukeudi ngon moto Datsun geujak. Ataupun ngon moto Teungku Aula jak cok-cok sawét. Nyan tu jan pajan trok. Beda, beda keubutuhan. Geujak mita geucok ata nyan, geupakèk nyan ngat mangan untuk geujak seumeubeuet. Kan keu donya neuh. Ureueng nilai, oh, karena tak paham. Titangieng bak gob, na pesawat pribadi. Untuk gak seumeubeuet nyan, na heli pribadi. Ngat bagah trok bèk terjebak dengan macet.